tug dab phim nyuj vais, nws nyob rau ib thaj chaw hav zoov nuj txeeg loj thiab dav heev. Tus dab phim nyuj vais no tau los paub thiab los ua phooj ywg nrog rau ib tug tib neeg. Tus tib neeg ntawd lub npe hu ua Tub. Tub thiaj tau muab tus dab phim nyuj vais no hu ua Liab. Tub thiab Liab nkawd tau ua phooj ywg los tau ntau xyoo. Nkawd niaj hnub nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag, nrog rau me nas me noog, me liab me cuam, nyob tau yam lom zem xauv npo. Txoj kev phooj ywg ntawm tib neeg thiab tsiaj los yog hais tias dab, nyob tau yam kaj siab lug vim nkawd txoj kev sib hlub sib pab loj thiab dav heev. Nkawd yeej xav tsis txog tias tsam yuav muaj ib yam dab tsi los tsuam tshuam txog nkawd txoj kev phooj ywg ib hnub twg li. Tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, nkawd kuj mus los noj haus nyob ua ke pw ua ke, zoo yam li kwv tij niam txiv ib plab yug tiag tiag. Muaj hlob muaj yau, muaj ntau muaj tsawg los ob leeg noj, qhov sib qhov hnyav los ob leeg sib pab yam kawg siab nrho. Tiam sis muaj ib hnub, Liab tau tuaj mus ncig ua si thiaj li tuaj pom ob tug hluas nkauj txiav txiav taws. Ob tug hluas nkauj ntawd muaj ib tug ua rau Liab nyiag nyiam nws lawm thiab zoo ntxim Liab siab heev. Tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Nkauj W. Muaj ib hnub Nkauj W thiab Nkauj W niam nkawd tuaj mus de zaub npua, Liab thiaj li rov qab los mus soj. Thaum Liab los soj, Liab pom tias Nkauj W ib leeg mus haus dej lawm, Liab thiaj li yees siv thiab txia ntshis ua ib tug tub hluas, hnav khaub ncaws Hmoob cob xub thiab zoo nraug heev. Liab thiaj li tau nqis los mus nrog Nkauj W sib tham, ua rau Liab zoo siab thiab pib muaj txoj kev hlub nrog rau tib neeg hnub ntawd los. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj W kuj muaj ib tug hlub zoo zoo lawm thiab. Nkauj W tus hlub ntawd kuj yog Liab ib tug phooj ywg zoo uas ib txwm noj haus nyob ua ke ua phooj ua ywg los ntau xyoo, xws li yog Tub. Tub thiab Nkauj W nkawd tau sib hlub los tau ntau xyoo. Nkawd txoj kev hlub nyob tau yam lom zem xauv npo thiab kaj siab lug. Yeej tsis nco tias tsam yuav muaj ib hnub twg es yuav muaj tej yam dab tsi los tsuam tshuam txog nkawd txoj kev hlub li. Tom qab uas Nkauj W tau ntsib thiab pom Liab tag los ntawd, thiaj ua rau Nkauj W nyiag nyiam Liab lawm thiab. Nkauj W thiaj li nce tuaj mus nyob rau saum roob xav txog tias ua li cas kuj muaj tej tug hluas nraug zoo zoo nraug li ntawd nyob tej thaj chaw no thiab. Thaum lub sij hawm ntawd Liab kuj rov qab nqis los nrog Nkauj W nyob ua ke ua si. Nkawd ob leeg ua si tau yam lom zem xauv npo, tab sis hmoov tsis txog kuj muaj neeg tuaj pom lawm thiab. Tus ntawd yog Tub ib tug phooj ywg zoo, nws thiaj mus qhia rau Tub ua rau Tub tsis nkag siab thiab Tub xav hais tias yog vim li cas tiag. Tub thiaj li rov qab tuaj mus tom Nkauj W tsev. Thaum Tub tuaj txog tom Nkauj W tsev, Tub pom Nkauj W mus rau tom hav zoov lawm. Tub thiaj maj mam soj lawv qab mus seb yog Nkauj W mus dab tsi. Thaum Tub mus txog rau tod kuj pom Nkauj W mus nrog ib tug hluas nraug nyob. Tus hluas nraug ntawd lub sij hawm no nws tau piav thiab qhia txhua yam rau Nkauj W tias nws yog leej twg tiag tiag. Nws thiaj li tau yees siv txia ntshis ua tus liab qhia rau Nkauj W tias nws yog liab kom Nkauj W tsis txhob ntshai, vim nws hlub thiab nyiam Nkauj W lawm. Thiaj li ua rau Tub pom thiab paub tias tus ntawd yog Tub ib tug phooj ywg zoo, ua rau Tub chim heev li. Tub mob siab thiab chim heev, khiav los mus yam tsis nco qab tias tus kheej zoo li cas li lawm. Tub thiaj li tau hu Liab los nug thiab qhia rau Liab tias tus hluas nkauj uas Liab los nrog nyob ntawd yog Tub ib tug hluas nkauj zoo. Thov liab nkag siab thiab txhob los nrog nws nyob lawm, txhawm rau qhov tsis ua teeb meem thiab tsis ua kev tu siab rau nkawd txoj kev phooj ywg. Liab tsis pom qab hais li cas li, Liab tsuas hais tib lo rau Tub tias Liab hlub thiab nyiam nws lawm, ces Liab rov qab lawm. Nkauj W niaj hnub mus nrog Liab nyob rau tom hav zoov ntau hnub ntau hmo los mus, ua rau Nkauj W thiab Liab nkawd txoj kev hlub suav hnub suav loj zuj zus lawm xwb. Muaj ib hnub, nkawd mus ua si los Tub thiab Tub tus phooj ywg nkawd mus cuab ntxiab los pom, thiaj ua rau Tub npau taws thiab chim heev rau Liab thiab rau Nkauj W tib si. Tub thiaj rov qab tuaj nrog Nkauj W tham ua si, tiam sis tuaj txog pom Nkauj W ev dej los, Tub nrog Nkauj W tham los txhua lo lus tsis zoo li qub lawm. Nkauj W teb tias muaj sij hawm mam nyob vim Nkauj W tsis xis neej li ntawd xwb. Tub thiaj chim heev, Tub rov qab mus hu Liab los yog hais tias mus ntsib Liab nyob rau tom hav zoov. Tub tau mus thov Liab thiab mus hais txhua yam rau Liab tias kom Liab tso thiab txhob los nrog Nkauj W nyob mus ntxiv lawm. Tsis li ntawd txoj kev phooj ywg ntawm Tub thiab Liab nkawd yuav tu mus li. Liab tsis paub yuav teb li cas li, vim Liab hlub thiab nyiam nws heev, Liab yuav ua tsis tau li ntawd, thiaj li ua rau Tub chim heev, Tub rov qab los mus tsev lawm. Liab thiab Nkauj W